Oke, selamat sore pemirsa. Saat ini kita kembali ke gedung Gereja Toraja, Jemaat Bangun Lipu, Klasis Balusu, Toraja Utara. Di sore hari ini akan berlangsung kegiatan perayaan Natal di Gereja Toraja, Jemaat Bangun Lipu, pemirsa. Dan saat ini sementara persiapan untuk memasuki ibadah. Kita spill-spill dulu lokasi sekitaran gedung Gereja Toraja Jemaat Bangun Lipu. Oh. Sementara persiapan ini. Sebelum masuk ibadah, kita jalan-jalan dulu, pemirsa. Yo, karoro to, dirinding manu dolo. Pada manorre anjing dako tung kabelna jolo. Tau meni komentar apa sini? Sementara persiapan ini. Ya, persiapan Natal. Sementara persiapan untuk ibadah Natal yang akan dilaksanakan jam 5 lewat 60. Iya. Iya. Sekarang sudah jam berapa? Jam 5. Jam 5 lewat 60 ya, Mace? Ya, oke, baik. Iya. Jam 7. Bisa jam 5 lewat 70, le. Ya. Muda 80. Oke. Sama dari sementara, masih sebentar persiapan ini. Ya. Jam na di jadwal. Halo. Kapan datang? Oh, Mama Muda. Hari Rabu, hari Selasa. Oke. Sampai melebih. Wih, selamat Natal. Mana kakek? Siapa? Kakek. Jongkalen. Oh, kenapa? Ini nama di sana saya bantu. Hah? Iya. Apa? Apa, Mace? Golla-golla hong. La namu benduka golla-golla sutan tamu. Na golla-golla na cape-cape bamo, dalam bamo. Oke, oke. Semoga sehat semua. Iya. Wow, keren pemirsa. Suasana sore dari Gereja Toraja Jemaat Bangun Lipu. Oh, keren sekali. View dari Balusu Bangun Lipu menyapa sore hari ini, pemirsa. Kita spill dulu. Sementara persiapan ibadah di dalam gereja, pemirsa. Kita spill-spill dulu. Weh, bagaimana sekolah minggu? Sudah siap lilinnya? Ya. Oke. Sudah siap lilinnya semua? Dinyalakan nanti? Siapa masolo nanti kah? Ele, minna masolo dako', minna? Rini Solo Kayo. Minna? Rini Solo Kayo. Rini Solo Kayo? Oke. Mantap generasi. Halo. Weh, ketemu lagi. Iya. Oh. YouTube. Masuk lagi YouTube, pemirsa. Iya. Berapa kali maju YouTube? Sudah berapa kali? Doni itu, Doni itu. Berapa kali? Iya. Tiga, sudah tujuh kali masuk YouTube. Oh, sudah tujuh kali masuk YouTube. Om YouTube katanya, ya. Lama-lama jadi artis ini. Iya. Dah. Halo. Oke. Jam 4 na jam 5. Oke. Jangan ko ribut nanti kalau ibadah orang le. Mana kuang? Ini ya, kayak ini kayak mau masalah nanti. Eh? Yang mana pale? Oh, di bawah dia. Oh. Generasi Bangun Lipu, pemirsa, ya. Oh, pokoknya jago. Jago nasang. Itu na tampun ni namanya Sal. Weh, orang gaga ini, pemirsa, ya. Siapa lagi namanya? Bolang dengan siapa ini? Ariel. Ariel Noah. Jago. Makanya si Rosa siaran langsung. Oh, kembar. Artis, weh. Kita. Halo. Halo, guys. Tadi. Untung basi. Ternyata di dalam gambarnya, pemirsa. Kapoli umai. Kapoli umai anunna, pemirsa, balonna. Iya. Memang sekadar ko tu anummu, balonmu. Mada ada ko Jelly dukae. Cewek-cewek. Sama Jelly dengan teman-teman. Oke. Mantap. Halo. Halo, guys. Oke. Selamat datang dari Bangun Lipu, pemirsa. Oh. Dari Oke. Halo, guys. Boy. Bintang dengan siapa lagi? Elo, Elo. Elo. Oh, Raya. Iya, ini Bintang. Cantik sekali, Raya. Ada lilinnya, tahu gak? Ada lilinnya. Oh. Mana bintang di kepalanya? Mana? Mana? Di kepalanya. Di kepalanya siapa? Di kepalanya. Oh, di kepalanya. Oh, bintang begitu dia. Bukan, apa ya? Bentar dulu kami. Anu, mau ke berapa pelaku kopi? Ya, betul. Iya. Pingin minum kopi ini. Minum kopi dulu supaya tidak ngantuk. Bagaimana, Nenek? Selamat Natal. Iya, Natal juga. Oke. Natal juga. Selamat Natal dari Nenek Kandu, pemirsa. Iya. Menyapa. Selamat Natal semua. Oh. Halo. Oh. Anu, mereka jong te persiapan jong te, pemirsa. Oh. Oh. Kirin. Iya, nah, iya, berarti mi. Iya. Oh, bersama Ambe, pemirsa. Iya, oh. Bersama Ambe. Dina Temu. Mengantu bangmo tau, iya. Anu to da. Butuh kopi. Iya, bersama kandaku ini yang punya Mamuju. Anu, Kendari, pemirsa. Oke, mantap. Oh. Selamat Natal, Kanda. Oh, selamat Natal juga. Selamat Natal dari Balusu Bonglipu menyapa. Ya. Bersama Bapak Presiden Tompalla. Ya. Nah. Bapak si dulu yang paling ganteng di Polo Tondok ini, tidak ada duanya. Iya, bareng kandaku Yoni Kosimbong, pemirsa. Oh, absen. Bapak Lexi dari Penemuan, pemirsa. Bang Samen Mendaun. Halo, bro. Ah, salah, Samen Madaun. Oke. Nice. Oke. Apa? Bulo liumo tulang ikan dao ulunna Endan. Oh iya. Anu. Halo, kandaku kapan datang? Tadi. Oh. Oke. Besok. Itu menegre. Oh, Tasya. Iya, iya. Iya. Kutandai mo ke anu negri. Nah, lama lidu. Oke. Selamat sore, Om. Sore, sore juga. Selamat Natal, tahun baru juga. Natal dan tahun baru. Oke. Halo. Pemirsa. Halo. Lagi ngapain? Duduk-duduk. Sementara kita ini bicara sama HP-nya, pemirsa, melihat dirinya di dalam. Seperti apa? Iya, masalahnya. Iko mama nanti roba cewek lu na tatu mama nam. Iya, le. Oh, terus. Kita spin dulu, ya. Mana ini, pemirsa? Oh. Irin. Kampung. Wah, ini sebelum lift. Sudah persiapan di bawah ini. Kita menuju ke gedung gereja. Akan berlangsung persiapan di bawah, pemirsa. Yo. Kumua iatu dipokada tete lima, susimo ia tonteng karasara. Direncana kita tarencanai, pa Puang ia papattantui. La kukua, salama' sitammu mali' siman-siman takaboro' lan te makaroen totemo. La sitammu bongi siduppa malillin, la umpakarayai inda' juru salama'ta iamotu Yesu Karistu. Pa kukua tabe' lako kita angga mairi', tu rampo la limmo lan te luba'ba banua kabusungan atau tumamparara'ta. Unno'ko' massalalang dio tingo kombongan masallo'na Puang, kukua tasiparapa pasangatu tasitatampa mairi'. Na sabo pirandan dipolukku te sitetena taokoi te makaroen totemo. Susunan acara Natal dan ma'patama gandang. Ma'pepissanna iamotu pembukaan tu marassan dipogau'. Ma'penduan ibadah Natal. Ma'pentallunna sambutan, sambutan ma'pepissan lu jomai pimpinan Majelis Gereja Jemaat Bangun Lipu, sambutan ma'penduan BPK Balusu, tonora sara ma'penna'pa istirahat, tonora sara ma'pellima penutup. La umperengki kada maserona Puang iamo aluk mello langi' sangka' turun di Batara, Aluk masero pindan sangka' mabase bana la nabawa Bapak Pendeta, Bapak Pendeta Demma Alulinggi, S.Th. Kombongan sallona Puang, salama' makarueng, salama' umpakaraya Natal. Salama' ponno passakke lako anggatta massola nasang. Kurre sumanga' langngan Puang Matua. Belanna nabungkarangki' lalan umpasakka' mintu' kara-kara ilan te attu pa'pakaraya Natal. Anta urunganni ma'din duka umpasakkai tu pemala' dirande lulangngan kurrean sumanga', ditulak pangando pengkalossoran. Dolo dio mai la dipana'ta tu pemala'ta. Attu totemo la umpakarayaki' kadadianna Kristus. Tu mendadi parandanganna inde pemala' kurrean sumanga' banua kabusungan. Maikomi anta bendan dio olona Puang Matua, e kita mintu' tu marassan umpasakka' pemala'ta. Kombongan sallona Puang, maikomi tabendan sola nasang. Kombongan masallo'na Puang, mintu'komi to sumurruk tama te aluk dipakaraya, te kaparannuan dirande lulangngan. Iate kamenomban la dadi lan sanganNa Puang Matua, iamotu Ambe', Anak, na Penaa Masallo'. Amin, amin, amin. Salama', siriakomi kamarampasan sola nasang. Kurre sumanga', ma'dokkomokomi. Iatu dipakaraya totemo iamotu kasalamaran lu dio mai Puang Matua, tu mempayan ullendu'i kadadianna misa' taruk, iamotu tarukna Isai. Lan Sura' Madatu dipeannan kumua, iatu kadadianna Puang Yesu dolomo diparampo lan ossoran dolo, namane dadi lan Kareba Kaparannuan ossoran ba'ru. Iamoto 700 taunna, 400 taunna sia 200 taunna namane dadi tu Puang Yesu, inang dolo napokadamo nabi tu diona nubua' tanda kasaeanna kasalamaran. Yesaya pasala 9 angka 1. Iatu to lolang lan kamalillinan la untiro arrang kapua, sia iatu mintu' to naluang bayo-bayo kamatean la bu'tu tu arrang lako. Amin. Zakharia pasala 9 angka 9. KadanNa Puang nakua, Sila'tekangko, e anak dara Sion, unnarrak-arrakko, e anak dara Yerusalem. Manassa iatu datummu saemo lako kalemu, malambu' sia pasau', umpamadiongan penaanna, sia ussakei keledai, iamotu keledai laki, anakna keledai birang. Amin. Mika 5 ayat 1. Mika ma'pemlima angka bunga'na nakua, Na iatu iko, e Betlehem Efrata, moi ammu bati' lu dio mai mintu' tongkonan Yehuda, apa dio mai kalemu la nanii bati' lako kaleku tu misa' to tau tu lu dio mai to ma'parenta to Israel, tu bu'tu tempon dio mai, dio mai allo tae' tipamulanna. Amin. Lukas pasala 2 aya' 10 na 11, kadanNa Puang. Nakuami tu malaeka' lako, Da mimataku', belanna la kupokadangkomi kaparannuan kapua tu dipadenan angganna tolino, kumua iate bongi totemo dipadadiammokomi to patutungan bia' lan tondokna Daud, iamo Kristus tu Puang iato. Amin. Kurre sumanga'na kada mellao langi', pole parayanna mintu' pepasan membua passakke ilan Puang Yesu Kristus. Iamoto maikomi tangkaranni tu pa'pudian langngan Puang, situru' baenan Pa'pudian 98. Baenan. Baenan Pa'pudian pasala 98, angka 1 sae lako 9, la tabasa sisonda-sonda. Iatu passura' disura' rampe tama la kubasa, kemudian iatu passura' la nabasa kombongan sallona Puang. Kadanna Puang nakua, attu kasalamaranna to Israel. Pa'pudian. Penanianni misa' nanian ba'ru tu Puang. Belanna mangkamo umpogau' apa kalle-kallean, lima kananna sia takia' maindanna umpadenanni kapapaloan. Napapeissanammo Puang tu kasalamaran lu dio mai kalena. Sia umpaombo' kamaloloanna dio tingayona mintu' bangsa. Nakilalai tu kamasokananna. Sia kamarurusanna lako bati'na Israel. Mintu' duka lelean uran untiromo kamakarimmanan lu dio mai Kapenombanta. Pelatekanni tu Puang, e mintu' bati' lino. Ra'ban-ra'bankomi sia unnangnga'komi sia pakendekkomi pa'pudian. Pakendekanni pa'pudian tu Puang dipasiala katapi. Pasialai katapi sia ma'bare-bareangkomi. Sia naturu' tarompe' sia tarompe' pua. Unnarrakkomi dio olona Datu, iamotu Puang. La mongngo' tu tasik sola mintu' issinna. Sia lino sola mintu' untongkonninna. Mintu' salu la massala'pa-la'pa. Sia buntu-buntu la siangngaran. Dio olona Puang, belanna la sae umpolai salu tu lino. Anna tang pakayun bimbang umpolai salunna te lipu daenan, sia iatu mintu' bangsa sitinayanna. Amin. Amin. Haleluya. Dibennaotu tu kombongan Bangun Lipu, la umpebali te pa'pudian ullendu'i penanianna. Silakan. Oper. Wat bisa dipelele di lampu le. Te kosong na pende tu joto ina tau malili yo tampakna. Tae' lambi anu. Apa? Piting kan. Iyo. Ampi dolo to ki bisa ya. Bersoraklah, bermazmurlah bagi Tuhan. Ini Monica senyum-senyum sedikit. Oh, senyum-senyum itu ada tante. Dari tadi pina senyum-senyum dengan lagunya. Langsung simi sare tu lindo temenani. Oke, sudah di-spill tadi tanteku. Selamat Natal dari Bangun Lipu. Semoga sehat semua. Kombongan masallo'na Puang, mintu' komi to tama tuka' tama solo' lan te attu pangurande-randean. Inde komi tabendan sola nasang, taperangi tu kareba sia pangato'na Puang Matua diona kamasokanan. Sukaran kamasokanan diparampo lako kita sola nasang susitu kumua, E mintu' pa'kaboro'ku, sipatu la siala maseki'. Belanna iatu pa'kaboro' lu dio mai Puang Matua, sia minda-minda tu ma'pakaboro' iamo lu dio mai Puang Matua, sia untandai Puang Matua. Iatu to tae' nama'pakaboro', tang untandai Puang Matua, belanna iatu Puang Matua a'gan ma'pakaboro'. Amin. La taperangi tu penanianna taruk tapassikola minggu, diona te sukaran kamasokanan, mintu' komi kombongan ma'din komi ma'dokko. Anak-anak sekolah minggu yang tahu lagu Tanda Mengenal Allah, mari. La napa'peissanan te mai tarukta lako kita kumua iatu disanga tandai Puang Matua misa' ri tu tandana lan katuoanta iamotu ma'pakaboro'. Ianna denki' tu umpokadai kumua tandaiki' Puang Matua, kita mengenal Allah tapi kita tidak mengasihi, kita tidak mau mengampuni, kita tidak mau memberi jalan bagi orang lain, kita sebenarnya tidak mengenal Allah. Allah pasti tidak mengenal kita. Anak-anak menyanyi. Masuk, masuk, masuk. Tandanya seorang mengenal Allah, yaitu jikalau dia menuruti perintah-perintah Allah. Karena inilah tandanya seorang mengenal Allah, yaitu jikalau dia menuruti perintah-perintah Allah. Tapi dia tidak melakukan. menuruti perintah-perintah Allah. Jangan kau beribut. Jangan kau jatuh. Jangan kau beribut ya. Kombongan Bangun Lipu, Klasis Balusu, mintu' kipotomatuanna ambe' sia indo', sangsiuluran inde te Lembang Balusu Bangun Lipu. Angganna mintu' kombongan sallo' tu marassan umpakaraya kasaeanna Datu Pasali Rampa ilan te inan kapemalaran. Tenraka tu kita taruk to madosaki' bati' tu kasalanki'. Nakabu'ki' dosata, naponnoiki' katangpalambiranta. Nakua kadanna Puang Matua, ullendu'i Puang Yesu Kristus, nakua, Iamoto, iammu baa pemala'mu lako to' kapemalaran, ammu kilalai dio kumua den siulu'mu madiong penaa lako kalemu. Tampei tu pemala'mu dio to' inan kapemalaran, mulao sitama siulu'mu dolo, mumane sule umpemalaranni tu pemala'mu. Randuk lan te makaroen bongi totemo, masiang sia duang bongi, la unnandekanki' pangurrande-randean unnangkaran pemala'ta langngan Puang di Matua, la unnangkaranki' mintu' tanda kaparannuan sitetena inde kulla' dimarassan diona arrang tang sala-sala Injil tungka sanganna tu bendan lan te nalili' lepongan tondok inde Balusu Bangun Lipu. Tanda kabendananna iamotu diona te misa' banua kabusunganna Puang Matua la dirara lepongan tondok. Iamorato napepasanan nene' to dolota situru' te kadanna Puang Matua kumua, ianna den urrencana pemala'. Ianna den urrencanai tu diona kurrean sumanga', la'binnaraka la untete mala'i te diona alukna bangunan banua, tang dipokada banua kabusunganna Puang Matua. Paralluki' tu massulu' massali rampa umpamaindan kaleta. Belanna tae' gai'na te kurrean sumanga' dipa'buda-budai tongan diangkaran lu langngan dirande pole paraya, ke tae'i naulangi kamasalloran sia kamengkatobaran. Iamoto lako mintu' kombongan Bangun Lipu Klasis Balusu tu ma'dioren tu la ungkurre sumanga'i te banua kabusungan, indekomi sola nasang tamalinguntu' mangaku dosa dio tingayona Puang Matua. Baina tae'pa mibela lenni tu disanga manglinguntu' dio tingayona Puang Matua. Bongi iari te lan te attu Natal. Mari bersujud di hadapan Tuhan, memohon ampun. Denno upa' napapatu tu diona te kurrean sumanga'ta, anna paria mendadi rongko' sia passakke, membua kamarampasan inde pemala' marassan dipasakka' ilan te attu pa'pakaraya Natal, iamoto maikomi sola nasang. Mintu' kombongan Bangun Lipu, ianna denkomi dolo alang, mengkalaokomi dolo mai alang. Ianna la moraikomi nalambi' passakkena te diona kurrean sumanga' inde alukna bangunan banua kabusungan tu la dipana'ta' lan te lepongan tondok, mengkadiongankomi dio tingayona Puang Matua. Mintu'ki' sola nasang. Mintu' majelis gereja, pamadiongankomi kalemi. Denni manii tang malambi'mi tu arasan dio tingayona Puang, anna tang sakka langngan tang pessalisian inde kurrean sumanga' marassan dipasakka'. to sangdunduan pindan, sangirusan gori-gori. To umpasakka'i te pangurande-randean, pemala' dirande lulangngan. Marassan umpadukkui tu lilin kapengkatobaran dio tingayona Puang Matua. Kumua denni manii torro ke'de'na buangan kadanna sia pa'tangngaranna. Torro makairi' dio olo mala'bi'na Puang Matua. Inde arrang kamasiangan dio mai Puang Yesu Kristus. Tu la napake sunoi tu katuoanna, anna masero pindan unnangkaranni te pemala', anna maruru' tengka ke'de'na urrande lulangnganni te diona kurrean sumanga'. Makarorrong bongi maindan. Makarorrong bongi maindan, parama bimbawe juru salama'na tolino. Dadi lan kapadanganna Kristus Anak Daud, Kristus Anak Daud. Iate mintu' to patutungan bia', to didullu mata pekali lan alla' tangngana kombongan sallo'. La umpatarru'i tu arrang kapengkatobaran lako mintu' kombongan lan te nalili' bangun lipu sisola klasis Balusu. Apa iatu la napatu arrangna Puang Matua iamotu mintu' to mengkadiongan dio tingayona Puang Matua, tang umpamadao tangnga'na. Mangaku kumba sia mangole tanda tinaran, susitu ma'din dibasa lan te liturgi. Mintu'komi kombongan, maikomi tabasai. Tu tang paissankan sia to tang palambi'kanni. Ponno kakadakean sia kakalando pa'duan ilan ba'tengki. Tang sikaelokan ilan katuoan, sia nenne' bangkanni sisarakka ussuale pa'kaboro'mi, o Puang Matua. Tang kipana'ta' tu kameloan sia katonganan, kisuale sule tu mamase kaboro'mi, belanna kamasa'garangki. Pagarri'kan, pagarri'kan, o Puang Matua. Pia maitti', pia maindan. Pia maitti', pia maindan. La mitarima te alla' arrang pengkalossoran, la tontongkomi malinguntu' dio tingayona Puang Matua. Kumua lu lan mai te kombongan sallo' den kareba kapengkalossoran, tarimai mintu'komi sola nasang, na sorongankomi majelis gereja. Iyo, iatu umpadukkuinna dolo mipa'dei dolo, saba' tannia arrang iato tu disanga dino. Bitti'ri tu arrangna Puang Yesu. Susi pia baitti' dadi dio mai Yusuf sola Maria. Apa arrang iato la mengkapua lan katuoammi ke tontongkomi madiongan ba'teng. Unnakui kasalan, umpamadiongan penaa. Umparampoi tu mintu' katangpalambiran lako tingayona Puang Matua. Pia baitti', pia maindan, Puangku pela'ba. Aku pegang HP-nya kok. Kita mintu' sola nasang, kotimba' tama te pangurande-randean, umpakaraya Natal sia umpasakka' tu diona kurrean sumanga' sisola kombongan Bangun Lipu, dengki' raka tu to tang madosa sia to tang kasalan. Minda-minda umpamadaoan tangnga'na, tae' nakubattuan datu mayona Puang Matua. Apa minda-minda tu umpamadiongan ba'tengna, iamo to nakamali' katumampata. Karena Yesus datang untuk mencari dan menyelamatkan yang berdosa, yang hilang, bukan yang merasa benar. Mari bersama kita mengakui dosa kita. Mintu'kanni tu ara', silelekanni mangaku kumba, da' nasakkalangan pemala'ki sia pessalisian kurrean sumanga'ki. Padakanni maliuntu' dio tingaliomi, o Datu Pasarirampa. Denno upa' dipagarri'kan, anna kalo'i pa'inaammi tu pemala' kurrean sumanga'ki. Lako kamu mintu' angganna to mangaku kumba dio tingayona Puang Matua, mintu'komi sola nasang tu tuara' mangaku dosa, belanna inde pemala' dikamali' dikua anna kendek lu langngan busarungngu' susi pangden dio tingayona Puang. Perangi tu kareba kamasokanan dio mai tu tumampa rara'ta. Aku, akumo te tu umpa'dei mintu' kakadakeanmu. Belanna iamo pa'poraiangku, sia tae'mo kupalanni penaa tu kasalanmu. Amin raka Bangun Lipue? Amin raka e? Tole pibissan. Kurre sumanga' langngan Puang Matua, bendankomi sola nasang parannu-rannu. Belanna napagarri' Puang tu kasalanmi, natarima tu pemala'mi, patarru'imi angkaran langngan to tumampata. Makarorrong bongi maendan tarrangmo bintoen. Maikomi tasae ma'kurre sumanga'. Makarorrong bongi maendan tarrangmo bintoen, angku sae, o Puangku, la menomba lan kontongmi. Sia ma'kurre sumanga', kurre sumanga'. Sisalama'-lama'komi misa' sola misa'. Salama' untarima kagarrisan kasalan dio mai Puang Yesu Kristus. Parrang tongan bintoen lan te bongi iate, mendadi tanda kaparannuan kumua den ia tu a'gan dipomarampa' la bu'tu lan mai te kapemalaranta sola nasangki'. Salama' belanna napagarri' Puang Matua tu kasalanta, iamoto digente'ki' to sipatu sielle' la ma'kurre sumanga' langngan Puang Matua. Denpokomi manii tu tang sipa'kada lan lu ongan banua, lan lu tananan dapo', lan lu pa'rapuan, lan lu tongkonan, lan lu tondok, lan lu kombongan sallo', tabe' sulekomi dako' sipa'kada melokomi. Da' liumi sae mbape mala'mi inde te, Ke tae' misipa'kada melo, saba' inang la mendadi sakkalangan lako kalemi. Oh. Jadi, da' micoba-cobai. Banua kabusunganna Puang Matua te la dirara, sedangkan tongkonan namala'ki', apalagi ke banuanna Puang Matua. Salama' sola nasang. Kurre sumanga'. Kambira Petinggi, selamat datang umat Gereja Toraja Jemaat Bangun Lipo. Oke, salama', Om. Semoga damai Natal selalu melingkupi kehidupan. Semoga sehat semua. Erni Palin, salama' mamaliki' langngan kampung untuk semua keluarga. Oke, salama', bosku. Salama'. Semoga sehat semua, bosku, dan selalu diberkati. Oke. Masero mo pemirsa, oh. Dukku malampu. Ho, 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 ho. Oh, ni apa ra ia te? Tumba rutu-rutu. Dandang apa ra ia te noni? Engkomi. Sundun rongko'na lipu daenan te nalili'i lepongan tondok Balusu Bangun Lipu. Kendek gandang kaparannuan lan te lepongan tondok. Tanda tasikna kumua to salama'ki' sola nasang. Salama' ma'lemba kalando, salama' ma'karekke rannutan, salama' massikola, salama' lan kamatuan induk baru karurungan, salama' lan tananan dapo', salama' lan pa'rapuan, salama' lan tondok, salama' lan kombongan sallo, salama' lan passanan tengko. Iamo buanna kareba kaparannuan to. Kurre sumanga' Balusu Bangun Lipu e. Noni gandang pa'maluasan. Sila tekan gandang kurrean sumanga'. Passalapanni tu kombongan Bangun Lipu mintu' komi sola nasang. Buda tau mamali' lan tiro ninna gandang larrangi. Sirutu-rutunna petamammi pela'tek tanda masannang, apa tang palambi'. Iate kamu mintu' sola nasang te maupa'. Kurre sumanga' Puang Matua, kurre sumanga'. Kadanna Puang Matua lan mai Pa'pudian, 98 angka 4 tu nakua, Pela'tekanni tu Puang, e mintu' banne lino, ra'ban-ra'bankomi sia unnangnga'komi, sia pakkendekkomi pa'pudian. Amin, kadanna Puang. Amin. Iya, massalapa-lapakomi sola nasang. Kadanna Puang la mendadi parandanganna te kaparannuanta umpakaraya kasalamaran sia unnandekan suru' pengkalossoran unnende'i tanda kapengkatobaran lan te bongi iate. La tabasa tu kadanna Puang lan mai sura'na Nabi Yesaya pasala 61 aya' 1 sae lako aya' ma'pe-11. Padolo dio mai to, maikomi ta palaku pa'tunduanna Puang Penaa Masallo', na iatu kadanna ma'din lempan passakke ponno kamarampasan lako batang kaleta. Maikomi ta massambayang. O Puang Matua, Ambe' misa-misanna nanii tipatu'tun kurre sumanga'. Mirangimo tu la'tek silelean, mitanding kalingamo Puang tu kaparannuan dirande ulangan, ma'kalolokanna inang sangammi tu dipakala'bi'. O Puang, kipakarayakomi inde te luba'ba kaparannuanna kombongan Bangun Lipu. Kipakarayakomi lan te tondok balusu Bangun Lipu, iamoto Puang Matua angki padanna katanangki sola nasang. Totemo kadammi, o Puang, la ungkomba-kombaikanni, anna iate gandang kaparannuanki, o Puang, la mongngo' tongan oninna lako mintu' ba'bana lembang. Na iate mintu' tanda tasikna kaparannuanki, la umbaa kamarampasan lako mintu' lipu daena. Iamorato Puang, pa'kadaimokanni, sakka' sadiamokanni te mintu' tau mipagarri' kasalanki lan Puang Yesu Kristus Juru Salama'ki. Amin. Yesaya 61 ayat 1 sampai 11. Ini bacaan waktu hari Minggu. Mudah-mudahan masih diingat. Tadi saya tanya-tanya majelis gereja, rupanya sudah lupa. Ya, sama tulisan sama ya, Pak Pasakka dia yang tak mandana bulan ini yang tahu buka. Jadi semakin mandappi, semakin dumba-dumba. Semakin tanya apa itu lagi. Jadi bahaya juga tuh dumba-dumba. Nah, karena itu mari kita persiapkan hati mendengar firman Tuhan. Saya akan baca dalam bahasa Toraja. Bapak Ibu yang mungkin kurang fasih dengan bahasa Toraja, boleh mengikuti dengan semua bahasa yang dimengerti. Karena Alkitab ini sudah diterjemahkan ke semua bahasa di dunia. Yesaya 61. Yesaya 61, angka pa'bunga'na sae lako angka ma'katampakanna, ma'pe-11. To umpa'peissanan kasalamaran. Narondongna' penaanna Puangta Puang, belanna mangkamo natokko Puang, nasuana' umbaa kareba kaparannuan lako to madiongan penaanna, la umpamanaman to rantang sia umpetamban katassuranna to dipattang, sia kadirampananna to dirante bassi. Sia la umpetamban taun kamasorokanna Puang sia allo pa'pakkanna Kapenombanta, sia la umpakatana to rosso inaa. La umpapatui mintu' to Sion tu nalambi' rosso inaa, anna diben passapu maramba la dipasondana au, sia minna' kasendean la dipasondana ma'pote dibolong. Pakean pa'tendeng la dipasondana penaa si'ti', anna disangai tu tau iato mai tarpin kamaloloan, tanananna Puang, anna pakala'bi'. Attu iato la napemeloi sule tu kota, kota masaimo daun lauan, sia la nabangun pole tu inan disanggang pirang bongi, sia la umba'rui tu mintu' kota ro'pok tu mangsanmo disituran-turananni. Iatu to sae ma'parandan lako kalemi, la ungkambi' mintu' baanan dombami, sia iatu to salian lembang la umposara' umammi, sia la ungkampai pa'lak anggoro'mi. Apa iatu kamu, la digente'komi tominanna Puang sia la disangaikomi taunna Kapenombanta. La miappa' tu iananna mintu' bangsa sia la misattuan tu kamala'biranna. Iatu la diposondana siri'mi, la dikasiri'komi penduan manglokkon. Sia iatu la diposondana kaditattammu, la unnarrak-arrak tu tau iato mai belanna upa'na. Iamoto, anna la umpokatananni penduan manglokkon tu apa lan tondokna, sia la unnappa' kasendean massae lako. Belanna Akumo Puang, umporai tu katonganan, kukabiri' tu pangrampa sia katelokan, sia la kupasipatui tu sarona tau iato mai, sia la untananna' basse matontongan sola tau iato mai. La kalelean tu bati'na dio lu mintu' bangsa, sia iatu mai lan tomimi'na dio lu petayanan. Mintu' to untiroi la natandai kumua iatu bati' iato napamasakke Puang Matua. Iatu penaangku umpoparannu tongan Puang. Iatu deatangku unnarrak-arrak umposende-sende Kapenombangku. Belanna natamangkalaimo' pakean kasalamaran, sia napabalina' bayu lamba' kamaloloan, sangtinti to muane diparampo ma'passapu, susi to minaa sia ten to baine diparampo umbeloi kalena. Belanna susi to padang aak umpatuo tanananna, sia ten to pa'lak umpopentaruk apa diambo' lan. Ten dukamoto tu Puangta Puang, la umpabu'tu kamaloloan dian dio olona mintu' bangsa. Amin. Amin. Haleluya. Pa wali buda-buda ma'amin pa pussak untangaranni apa rena sate kadanna Puang. Indo' ambe' sia siulu' sola nasang, den ambe' Ne' Lembang do kutiro. Bongi melo ambe' Ne' Lembang, sia tomatuangku marassan massalialang ma'kambuno sane, mintu' komi tu ma'dioren la indena kombongan Balusu, apa Bangun Lipu, lalanna te klasis Balusu, la bu'tu lu dio mai simisa'-misa' kombongan, paroki ba'tu sidang jemaat Allah ba'tu apa sia sanganna, bongi melo sia salama' Natal lako kamu mintu' sola nasang komi. Den tu kadanna tomatuanta pirang bongi ke denni apa la dipogau', nakua, iatu la ditiro iamotu buanna. Jadi anna den apa la dipogau', la diposara', nakua ko io pana'ta'mi batto', pakko naitiro mora buanna. Ianna ipokadamo to biasa ma'parondo tu guntu'ta. La dipogau' masang. Tae' la dipogau' namangkamo direncana. Jadi la dipatumbami. Iamoto tu nanii masang liu to. Belanna ianna ma'kadamo tu tomatua kumua naitiro mora buanna, den-den napatu lan to. Pertama ragu-ragu, kedua inang manassa, ketiga inang belluk tu penaanna nakua denraka nala. Oh. Pahana itiro mora. Ba'tu la. Siaku meraka tu ragu-ragu duka te pemala'na kombongan te. Yo. Tae' sia. Amin. Haleluya. Ianna tae' sia miragu-ragu, den gai'na tu kulla' nakamaseangki' Puang te. Payan miraku-raku. Basana Pak Pendeta. Sulekomi dolo massambayang ke raku-raku komi saba'. Bapak Ibu, Yesaya 61 ini adalah berita tentang keselamatan. Berita keselamatan itu adalah sebuah hal yang sebenarnya menjadi ujung dari sebuah pengharapan. Dadi iatu kasalamaran rampo lako to Israel tu dipokada lan te Yesaya 61, sitonganna ma'kalolokannamora tu diona mai mintu' apa mangka naboko' sia pura naola sola nasang. Keselamatan itu adalah sesuatu yang sudah dan sedang dijalani, iatu tu pertama la dipalan penanta. Iatu kasalamaran apa mangkamo diboko' sia apa mangka diola sia tonang diolai. Yang kukutanai komi, ma'apari mimangurande-rande ra te jemaat Bangun Lipu? Kilalai, apa mangka diola, apa pura diboko' sia marassan diolai te dipangurande-rande. Dadi, ianna la dipasule tama sura' madatu sibalikan tu nasanganna nene' to dolota tu nasanganna te mai to matua, te iatu lanna sura' madatu. Alkitab mengajarkan kita, kita bersyukur karena Allah telah lebih dahulu mengasihani kita. Nina kan payan bang to, dipokadangki' tu kareba kamasokanan, kareba kaparannuan, namane den bendan ma'persembahan. Kira-kira susi bang to tu katuoanta sola nasang. Minda tu la ma'persembahan ke tae' tasalama'? Minda tu la ma'kurre sumanga' ke tae' taolai tu lalan malolo, tae' taolai tu passakkena Puang, tae' tasa'dinganni tu rongko' dio mai Puang Matua? Tae' siakomi raka kita te tu marassan bang apa ntemme kidemi belanna tae' bangpa nasirundunan tu apa mikande, nakuami Pak Pendeta, nakua ta ma'kurre sumanga'. Tae' siakomi raka te tu mbai sangtaummo direncana te kurrean sumanga', apa marassan bang pokomi kamu tang sirundunan lan tananan dapo', pa tae' mipokada Pak Pendeta saba' malompo. Tae' bang natandai Pak Pendeta to napa ma'pa bang te sisola Roh Kudus Spiritu. Saya kira tidak, ya. Karena semua kita punya hitung-hitungan dengan Tuhan. Dan hitung-hitungan dengan Tuhan itu perlu dalam rangka kita menaikkan syukur kepada Tuhan. Maikomi tatiro lan te pa'basan. Iatu tapakaraya lan Natal kasalamaran. Kasalamaran lu dio mai Puang Yesu, mangkamo dipokada 400 tahun dan 200 tahun, bahkan 700 tahun sebelum Yesus lahir. Napayan lan Puang, lan kadadianna Puang Yesu to, na mangurande-rande tongan tu malaeka' dao suruga. Apa mase'mo ia naola pa'nubua' namane dadi. Tapi dalam bacaan kita indo' ambe', denna tu parallu liu la dikamali' inde te. Nakua tu pa'basanta aya' 9 nakua, la kalelean tu bati'na dio lu mintu' bangsa, sia iatu mai lan to mimi'na dio lu mintu' to sangpetayanan, mintu' to untiroi la natandai kumua iatu bati' iato napamasakke Puang Matua. Iatu to ma'kurre sumanga', pertama-tama to umparessa katuoanna bati'na sia tarukna. Kumua kalelean tongan siamoraka, melo siamoraka disa'bu, natiro marampa' siamoraka tau atau tae' siaraka na umbamba basusi tu bati'na. Karena itu iatu tarukta la diadai, aya' 3. Oh. Pertama, la diadai tu bati'ta barani ussondai tu pote dibolong kasendean. Ini hal yang penting sekali untuk kita di wilayah pelayanan Klasis Balusu, Pak Pendeta. Iate alukna bangunan banua madarang-darang sapi dipana'ta. Ianna bulan 12 la'bi losong iatu malotongna dipogau'na iatu maririnna. Tanda orang yang selamat yang pertama dalam bacaan kita ayat 3 itu adalah orang yang sudah digantikan pote dibolongnya dengan apa? Passapu maramba. Jadi iammi barani mangkaran kurrean sumanga' susi te. Iamo misa' tanda kasalamaran to barani mokomi nasondai Puang Matua tu pote dibolongmi passapu marampa'. Pambaina denpokomi tu mapa'di' tangnga'mi, tumangi' pa'inaammi, bating te mai tangngana sondong, onganan banua, tongkonan rapu sia senga'-senga'na, tapi sule mikilalai kumua inang to salama'ki' te, iamo to misema kurre sumanga', mipemalaran itu kurre sumanga'. Karena apa? Sekali lagi, tanda orang yang selamat adalah orang yang berani menggantikan kain kabungnya dengan pakaian pesta ucapan syukur. Ianna tunto ia ma'mariri ta. Pa'buda-budai tongan itu ma'mariri. Da'na sepanjang tahun kita temme kita. Itu satu. Yang kedua, nakua lan pa'basanta nakua, la napemeloi sule tu kota masaimo daun lauan, sia la nabangun pole tu inan disanggang pirang bongi, sia la umba'rui tu mintu'. Tanda orang yang selamat yang kedua adalah berani melakukan pembaharuan. Barani umpemeloi tu apa ro'po'mo, barani umpemeloi tu apa, umba'rui tu apa mangsa di situ. Buda liu kara-kara lan te katuoanta, indo' ambe' sia siulu' sola nasang, tu nenne'mo parallu diba'rui. Sitonganna daun lauanmo tu tananan dapo', pa'rapuan sia tondokta. Belanna buda bang tu apa disituran-turananni bang, pasitonganna naparo'po' katuoanta. Paiyangki' pogau'i, masannang liuki' panata'i, tapi sitonganna daun lauanki' natiro Puang Matua. Orang yang selamat adalah orang yang berani melakukan pembaharuan dalam hidupnya. Mba'rui katuoan. Iate kota ro'pokmo dipokada lan te pa'inanna to Israel. Saba' iatu to Israel ro'pok tu pa'inanna tonna umpenombai deata bulituk. La'bi naporai unturu' pa'poraian penaanna daripada pa'poraianna Puang Matua. Natiro Puang Matua nakua tae' maga'na te. Iamo tonna male Puang Matua rampai lako tondok na tau. 40 taunna jolo tondok Babel dipadadi to dirampa'. 40 tahun dipali' lan mai tondok. Moraikomi raka dipali' lan mai tondokmi, dipali' lan mai katuoammi, dipali' lan mai kasalamaranmi, dipali' lan mai rakummi, dipali' lan mai jangan, ya. Baharui hidup, karena tanda orang yang selamat itu adalah orang yang berani membaharui. Aya' apa lan bahasa itu? Iatu to sae ma'parandan lako kalemi la ungkambi' mintu' banan dombami. Sia iatu to salian lembang la umposara' umammi, sia la ungkampai pa'lak anggoro'mi. Apa iatu kamu la digente'komi tominanna Puang, sia la disangaikomi taunna Kapenomban. Tibalikkoi mani, kitoi mani tu ungkambiran tedongna tau. Kitoi mani tu ungkampai pa'lakna tau. Ianna to salama' lan pa'basanta, iatu apanna tau ia la umposarasanni. Oh. Iatu kita naluang klasis Balusu, ian inde Balusu Bangun Lipu, ambe' na Lembang tak siap. Paino male-male rokko tu rante-rantena. Buda liu tu to apa, masannang bang umposara' apanna tau. Bapak Ibu, orang yang selamat adalah orang yang berani memperlihatkan berkat Tuhan dalam hidupnya, dan berkat Tuhan itu naposara' to senga'. To senga' ia umpeburai, to senga' umpesannangi, iatu ia digente' ia tominanna Puang Matua. Bayangkan, ini sebutan untuk orang Israel, sebuah apa? Sebuah sugesti untuk orang Israel untuk mengatakan, ianna disangaki' to salama', berkat kita harus dinikmati oleh orang lain. Tae' na kita tipaka-paka bang lu lako dio mai umposara' apanna tau sia. Pako dengkomi mani ma'tesan ba'tu. Ya. Mangkambi' simbolo male pasule masiang koe tae' te. To salama' anakku. Taoi na susi bang to. Battuananna kita apa? Berupaya sekuat hati, sekuat tenaga untuk bisa menjadi orang-orang yang keberkatan dalam hidup. Berhasil. Naperasai dukai tau tu daka'ta sia dalle'ta. Ya, itu maksudnya. Oh, dengkomi mani kamu tu masua-suami. Taoi ne palambi' to. Iatu la diposondana siri'mi, la dikasiri'komi penduan manglokkon. Sia iatu la diposondana kaditattammu la unnarrak-arrak tu tau iato mai belanna upa'na. Iamoto anna la umpokatananni penduan manglokkon tu apa lan tondokna, sia la unnappa' kasendean massae lako. Rupanya, Orang yang selamat itu, iatu ma'pentallunna dipokada lan te pa'basan, ma'penna'pa dipokada lan pa'basanta, la umpomana' kasendean massae lako. Ianna mandappi Natal sia taun baru, buda to rencana kasendean 1 jam, 2 jam. Mari mereka mau komite bira craft beer la nalli ne Lembang, namale. Ma'din den mo to mangura to marassan mo tang-tang, iya, ba'tu mo mangura ko te di mabuk sampai pagi. Ba'tu piromo petasan la ditampui. Ba'tu piromo kiringan la diputtai. Bapak Ibu, orang yang selamat, iatu kasendeanna massae lako. Iatu dipakaraya ke Natal sia taun baru kasalamaran. Pa iatu kita buda-buda ki itu iatu dipakaraya untappui seng untuk a'gan yang tidak massae lako. Ya. Jadi pura-pura bang itu sengta, pura-pura bang itu daka'ta, pura-pura bang itu daka'na perantau ditappui. Dipake malamo sia senga'-senga'na mangka toko. Tappu. Kembali kumpulan, eppun dae. Apa ke ko istilah itu deh? Tae apa, Mpo? Eppun. Lendu' taun baru to tenne iki de, la male merantau anakta, tappu mo sengna dipurai. Jadi pangindanna nono sudah namanya malo merantau, kasihan duki kita. Karena yang kita kerjakan hal-hal yang tidak membawa damai sejahtera berkepanjangan. Tema kita dalam Natal tahun ini nakua kemuliaan bagi Allah, iatu mintu' kamala'biran lu langngan Puang. Dao tadaka' kamala'biran lan lino tu kita. Lalu kemudian damai sejahtera di bumi. Oh, kamarampasan lan lino. Pa napatarru'-tarru' ia Puang Matua umpokadai lebbi malaeka' nakua, bagi orang-orang yang berkenan kepada-Nya. Lako mintu' tu to nakasokanni Puang Matua. Tae' o nakua mintu' tau la merasakan damai sejahtera. Jadi, malango komi mani belanna ma'malam Natal, ma'malam tahun baru, ma'malam pentahbisan. Mikuami, mikua inang salama'kan, parannu dukan dan lain-lain, tae' namassae lako to. Coba taruba itu katuoanta. Ianna lambi' Natal sia taun baru, padenni tu mai apa la dipoparannu massae lako sisola tarukta lan lu banua. Allianni bayu baru te mai tarukmi, ya. Benni kado Natal dan lain-lain, napomarampa'i, allianni Alkitab nabasai. A'gan yang bisa bertahan massae lako. La naposalama' tu mengka ma'lemba kalando, ma'dakaran kande, massikola. Naposalama' lan lu unnula'i tu mai kapaissanan. Itu hal yang perlu kita pertimbangkan. Pa ianna tae' nasusi toko, iatu kita kasendeanta unnarrak-arrak punalaki sia. Belanna Akumo Puang umporai tu katonganan, kukabiri' tu pangrampa sia kakelokan, sia la kupasipatui tu sarona tau iato mai, sia la untananna' basse matontongan sola tau iato mai. Bapak Ibu, kalau kita mengerjakan buah-buah keselamatan ini, dan puncaknya kita syukuri melalui pentahbisan gedung gereja di sini, maka kita semua memperlihatkan tanda-tanda keselamatan. La napakalelean tau lako mintu' lelean uran tu tarukta kumua inang bati' to napassakke Puang tu tarukna to Balusu Bangun Lipu. Inang ma'misa sia ma'mi to nakamasei Puang Matua, tiro bangmi ia. Oh, sisanta' ia to ma'rencana na tae' kadadinna, na sattu'-sattu' bang siari narencana, ambe tallung taun siari na. Saba' tertunda karena Covid. Na oto nami petadai Pak Pendeta mi. Matoto-totongan passambayangna Pak Pendeta sisola majelis gereja. Na inang natappunan tongan na bisa dadi te apa te. Tapi yang paling perlu kita syukuri adalah, napasalama'komi Puang Matua sola nasang. Mipopembualan katuoanmi tu kasalamaran, mipa'petiroan tu kamarampasan lako te mai tarukmi. Ini, iamoto naurunganni tang pessalisian tipana'ta ma'patama gandangki' bongi iate. Masiang toko na tarru'-tarru'na mora langngan to, Puang tu umpassakkeki'. Manasu sia mora kapokon. Ya. Mata pi manina, lai coba dolo to saba'. Jadi inilah berita Natal untuk jemaat Bangun Lipu, juga untuk semua warga masyarakat Balusu Bangun Lipu. Bapak Ibu, kita bersyukur bukan karena kita baru mau melihat buah dari ucapan syukur kita. Tapi iatu kita ma'kurre sumanga'ki' belanna inang dipebuaimo dolo tu pa'kamaseanNa Puang. Dipeburaimo te mai padang, membungamo rangka'na te mai taruk sia kita sola nasang. Tamane ma'kurre sumanga'. Iamo ia una'na kaparannuanna to salama' to. Sisalaki' te mai to tang salama'pa, mane la napasirampun dikka'na. Pa'tu lapiran ia namane ma'kurre sumanga' kita, kita sudah selamat. Karena itu selamat untuk seluruh rangkaian prosesi kegiatan urrara tongkonan layukna Puang Matua, Banua Kabusungan tungka sanganna indete, tamamo gandang te bongi, tae'mo tau ma'din umpassalai tong. Ianna nomimo de' gandang kaparannuan, pasalender rindingopi dolo tu senga'na. Saba' haruski' barani ussondai pote dibolongta kaparannuan. Ianna tiantenmo te mariri te, tanda kurrean sumanga', dipasangmo tu janur kuning dan lain-lain, da'omo to tamassambayang langngan Puang tamatoto' sola nasang, naurungan den ullendui meloi te kurrean sumanga', mentama tu Natal, male ma'tamba kamasakkean. Amin. Kurre sumanga' langngan Puang kadanna, dadikomi to tontong untiro kasalamaran. Kana mai tu bua kasalamaran lan katuoammi dennopa nataun pole, sitammuki' ma'natal sule. Ke napole ko. Ambai, ianna Pak Pendeta to, talua tumbomo nani male ma'natal kian to. Tuhan memberkati jemaat Bangun Lipu, Lembang Balusu Bangun Lipu, juga seluruh masyarakat yang ada di Klasis Balusu ini, Kecamatan Balusu, karena ucapan syukur yang akan kita pohonkan kepada Tuhan dari jemaat Balusu ini. Haleluya. Amin. Baik pemirsa, kita jeda dulu, kita akan kembali sesaat lagi.